Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa percaya, ia mempunyai hidup yang kekal. Yohanes 6 ayat 47. Setelah kejadian tersebut, datanglah penginjil pendeta Dr. Ingwer Ludwig Nommensen ke Tanah Batak untuk melakukan misi penginjilan. Nommensen telah terlebih dahulu mempelajari bahasa dan budaya Batak. Hingga akhirnya orang-orang Batak berhasil diinjili dan menerima Yesus. Johnny Kristus terus di tanah Batak, isena sumea honrosa, isema koko rohani, ita sude nang marade nang dileleda aposana. Yesus Tuhani nang saut malu wado di bahe amanang ina bataki kita sude nang marade nang dileleda aposana di debata. Napuna hitaon asa torop dope barani marsombatu raja taon kita sude nang marade nang dileleda aposana di debata. Horace. Aí, senhor. Toma casa botar nada.
Mumusay orotuson. Kaidang riko diami araramsula. Tame mati ham. Ai hatani debata to mando. Dimulanai nunga adong hatai. Jala saur tu debata to hatai. Jala debata to hatai. Kabe daging ma hatai. Jala maring di tonga-tonga ni hitau. Jadi hidah hamima hasangapon nai. Ima hasangapon nasian amai. Kok asini roha tohot hasitong. Weh hamu, ada lapatan hatamu nih. Datu siamu udah tutua tanami. Saru pado hita di adopan ni debata. Debata idotu hata. Ima Tuhan Yesus Kristus. Nama te terpajal do ibana. Di hau pinar silang. La homanobus akadosata. Ibana nama ngalehon hakokoon. Haluau hahipaso dot akana asing alai aka ahana diulahon hamu salelengon tamado molo tapasahat HKBP leata tuiban calajang jadi hitamar soba tu akapatung na adong ti portipion. Ikon mar hite tang yang tado. Bah tutu molosongoni salah bahan salelengon. Melosongoni, aka manaikon hulau nami. Cala di doktu hatai. Na tutu si tutulo na hudokon tuham. Na porsea ido nang punah hangoluan saleleng nileleng. Hamu ama hot ina suang songoni na poso bulung. Ikon lah hodo hita tu bakas joro. Jala jalo hamuma iban. Kabe uluanmu di porcipion. Ala imana do namano pasaluhut. Aka aha narikotusi hu acari peham.